Selantang pantai sané wénten ring wewidangan Désa Adat Ketewel sampun katutup ngawit bulan Maret sané sampun lintang. Pamargin inucap pinaka cihna rasa yadnya krama nambakin panglalah COVID-19. Perbekel Désa Ketewel Putu Gedé Widya Kusuma Negara maosang parikrama penutupan pantai ring wewidangan Désa Adat Ketewel saking Pantai Lembeng kantos Pantai Rangkan sampun kamargiang ngawit tanggal 26 Maret 2020 sané sampun lintang, kantos galah sané nénten prasida kajantenang. Satios kadagingin plang penutupan pantai, Satgas Gotong Royong Désa Adat Ketewel taler ngamargiang patroli ring salantang pantai, taler ngicén pawarah majeng krama sané kakantenang malancarang ka pasisi pantai. Parindikan inucap kamargiang pinaka utsaha nambakin COVID-19 sané sayan nglahlah. Om Swastiastu, titiang Perbekel Ketewel. Untuk agenda kegiatan penutupan pantai di sejebag jagat Ketewel, nanging saking Pantai Lembeng ngantos Pantai Rangkan, titiang udah berlakukan penutupan pantai saking 26 Maret ngantos mangkin. Kegiatan nika sampun kamargiang dan masyarakat pun sudah mengikuti himbauan titiang dan ada beberapa hal yang sudah titiang lakukan. Setiap minggunya kita ada penertiban-penertiban di pantai dan kegiatan nika sudah berlangsung sampai mangkin dan batas waktu yang tidak ditentukan penutupan tersebut. Pawarah-warah ngeninin indik penutupan pantai setata kawedar malarapan antuk keliling keliling ka sejebag wewidangan Désa Adat Ketewel, satios ngamargiang patroli ring pasisi pantai. Yadiastun katutup majeng krama sané maswagina pinaka bendéga janten kadadosang ngamargiang pakaryanipun taler indik pamargin upacara sané magenah ring pantai kadadosang mamargi. Sukma miwah Juliana.